Khulumkha, khulumkha, takhuk song, kha khlai jotono kaham no tongbaila hinwi. Onek din ni pore tini live video phaikha. Busy wngmani bai phaimaya ba kwrwngwi maya wng tongkha public rok bai, lukurok bai. Ba kuno nainani tong, chini team ni borok je nai tongnai rok jotono belai no hambai ma rio ang kwrwi phano. Norok sak tharwi joto kisa samung khlai tongmani bagwi jotono hambai ma rio ang chini team ni borok rokno. Koyekjona tongo je special thanks rijaknai, bono ang special thanks ang obviously rinai. Bisi kok sanai lok ya ang tini, tini to tao tao bo hospital to busy kho hai phano kisa somoi tikhlai kok ma salainai hinwi ma phaikha. Tabuk koyekta case regular hai wngwi tongkha, kwbangma daily no almost salnio kaisa case ba phaio ba waisa waisa khe salsa ni salo no duita case phaio ba case wngkha hwnkhe bihik kharlaimani, bwsai kharlaimani ba buini yang yang ni kharlaimani a kok no mangsa tabuk ajkal o je case phai tongo. Saimano, kwbangma borok rok je buini bihik ba buini bwsai bai chasmai chai kharwi phailaikha hwnkhe Bangalore, Hyderabad, Chennai ba Kerala amtwi hai jaga rogo wngno je besibak phainai bango. Phai bo borok bo jaga tong tamo khlai abo chwng saimaya. Tobo khe kwbangma borok rok chwngno help sana nai tongo, help sana hor tini obo sal se bad kwrwi hinwi chwng saimano tak jora tei amswk khe nugwi tongo. Tobo sal bad kwrwini bagwi abo kaisa sana muchungmani hwnkhe abo kaisa lachima singcha se Tiprasa rokni bagwi ekdom kotorma lachima singcha kok se amtwi hai wnglaimani, amtwi hai tonglaimani, amtwi hai kharlaimani. Buini dophani borok rok to saimankhe chwngno nasigwi mwnwi tonglaina. Amo to chwng kunu khlainani kwrwi je bwkha muchung twi bo wngwi tonglaio. Ang agi bo saka waisa tini bo ang tei waisa sai rwno je in case norok kharlainani ba bwsai bai happy ya ba bihik bai happy ya hinkhe always divorce ni option tongo. Norok mutual understanding lai divorce nalai phano kaklai di. Norok duniya no amtwi khe phunugwi ta kharlai di. Duniya tabuk norok tini gosik lak hinwi tongwi mang lak hinwi kharwi thanglaima bai norokni solution wngwi thangya. Norok jodi tini hamjaklai tonglaio, buini bihik, buini bwsai bai hamjaklai tonglai ba bui bai jesbai phano hamjaklai tonglai hwnkhe norokno ang koina muchungo norok je present husband ba wife je tongmani bai aswk se happy ya hwnkhe norok divorce case file khlai mano. India o abo legal no, norok jodi norokni partner bai happy ya hwnkhe norok divorce case file khlai mano, and divorce file khlainani kebo norokno mana khlai manya. Abo Indian constitution, Indian law o no tongo je norok anybody je nijini partner bai happy ya bo abo bai kagwi mano divorce case file khlaiwi. Tobo khe ah jagani bisingo bo norok bujina nangnai bahai khe o divorce case khlai khe bahai khe jiti phai. Aborokno bujina nangya takhuk bukhuk song bisik ya, bisik lok liya, abo ani gari bo sokpai ang gari nasigwi tongmani. So, gari sokpai tabuk ang sokpai ang tei waisa sarigo phaiphinai live video o tei waisa o topic no twi kok salai phiro tamni jora ang, thank you very much, sir. O jaga o kwchaui tongmani bai hatsa tei salai manlai glak kha. Otherwise traffic jam wngwi thanai o jaga ang tak bathai tongkha hwnkhe. So takhuk bukhuk song aswkno ang tak jora tei aswkno saono tabuk khe kok bujilai di norok kharwi thangnai borokno to chwng mana khlai manya kebo. Mana khlai to kebono narwgwi toni manya. Tobo hwnkhe uansuk lai di je kharlai mani sai. Norokni thani option tongo, legal option nanani bagwi divorce case file khlai lai di. Aswk se tongna muchung ya hwnkhe. Tobo hwnkhe amtwi khe lachima singcha khlaiwi buini bihik bai, buini bwsai bai kharwi ta thanglai di. Kharwi thanglai aswk lachima singcha tanglai di. Baksa bai media rogo phaio, baksa news rogo phailaiwi, baksa Facebook rogo rilaiwi. Omo hai kheno tongwi tonglaio lachima singcha khlaiwi, public khlaiwi. Buibo nugwi tongo public li amo amtwi wngwi tongkha hinwi. So amtwi rokno avoid khlainani bagwi tabuk chwng norok kharya lai, kharlaiyawi hamjaklai phano kharlaiyawi tonglai di kaham khe, kaham khe tonglaiwi kaklai di ba divorce nalai kaklai di bwsai bai. Omo hai kheno omo mililaini, omo hai kheno duniya cholilaina nangnai. Tei kisa kok hwnkhe media rokno ang sana muchungo je media party norokno ang koina muchungo norok anytime je interview namani, please, please, please norok kaham khe homework khlai di swkang no, swngnani swkang ba jesa phano khlainani swkang no norok buji pailai gra di, bumtwi khe kok swngnani uansugwi pai di, homework khlai pai di, tamo kokno swngna nang, bo kok ni o jaga o mute khlaina nang, bo kokno wngya wngna nang, aborok jotono thik khe salai di. So ang sai tongmani media house, je media person, je amtwi rokni interview nanai rok. Norok swkang interview nanani swkang kaisa professional khe uansugwi buji lai gradi. Professional khe bahai khe wngnai hinkhe nwng swkang kaisa media, as a media person, as a press, sak sakno swkang introduce khlai di. Introduce khlaimani yagulo nini channel ni introduction rwdi. Nini channel ni introduction rwmani yagulo se nwng thangwi je kok swngnani no kok swngnani, je lukurok, je victim rokno kok swngnani. Kok swngmani yagulo bo tamo kokno swngna nang, tamo kokno swngyakna nang, bo word no use khlaina nang, bo word no use khlaiyakna nang, abo joto no norok bujina nangnai. Abo bujiya sujiyawi haino press wngkha, mic ma romkha hwnma bai simi direct thangwi kebo bai kunu kok ta salai di. Tei kaisa kok je phone khlai kok sanai rok, ang koyekta khnakha je media person phone khlaimani victim rokno ba culprit je kharwi thangnai rokno phone khlaimani. Direct swngo norok boro nwng tamo wng bo jaga amtwi, amo hai khe wngya bai takhuk norokno, norokni number to jotoni thani tongya. Jesno phano call khlai khe norok swkang introduction rwgradi, sak sakni introduction rwdi, call khlai swngwi sadi, ang amtwi borok, amtwi channel ni call khlai tongo, amtwi thang, amtwi phona, ani bumung amtwi. So ang nwngba kok sana nangmani hinkhe, nini bagwi complaint phaimani ba nini bagwi kok saspai kok tabuk kok raise khlaijakmani aboni twi nono call ma khlaio hwnwi kaisa norok kok ma sanai swkang introduction ma rinai. Da introduction riyawi haino direct dhomki rwwi kok sakha hwnkhe to wngya. Dhomki rwwi kok salai kha hwnkhe to bo kok sana muchung yaknai ba buji yagwi thanai. So o kokno buji di takhuk bukhuk song norok, next time o in case norok amtwi hai case no handle khlaiya thangkha, kebono call khlaiya thangkha hwnkhe, norok kaham khe swkang introduction rwi paigradi, norok sak sakni introduction rwmani yagulo tamo problem ni bagwi nwng borokno call khlaikha aboni bagwi bo salai di. Ahai khe abo ulta palta case wngwi thangwi mano. So aswkno kok bisi lok lai liya, salai liya. Ang ulo tei waisa kaham khe live video o phaiwi sapainai. O video no norok jeswk share khlai mansak share khlai di, khlaina muchung khe. Tabuk chwng Bangalore Tiprasa, Bangalore volunteer team always no chini Tiprasa rokni bagwi bwskango tongnai. Je khlai mansak chwng khlai rinai. Norok jephuru help nango chwngno call khlai mano ba